jak był pierwszy torg w Tychach, sam wedle mojego bloku na takim placu, to my go nazywali Ruski Targ, bo tam głównie przyjeżdżały ruskie z pobliża i wszystko szło u nich kupić. Żadło piękne, kryształowe, kryształy, gorzoła, noktowizor, rozmaite sorty mundurowe i wiecie, ja była zawsze gadżeciara. Te odcinki ostatnie to są o gadżetach z ostatniego roku, ale jeszcze jak mój chobrzu, to ja poszła na targ kupić cosik do jedzenia. Patrzę, a ruskie mają sorty mundurowe, nie? Takie czopki. Ta była od Moriaka, no że już urwała te znamiona. I koniec końców, zamiast na obiad, to kupiła dwie takie czopki. Jedna taką, a jedna taką. Ona sam tak badała od Moriaka. I z tą czapką to my tak wyprawiali, że ja do dziś nie mogę pojąć, że ten mój chłop, on miał dużo cierpliwości do mnie, że ten mój chłop mnie nie sklął, że obiadu nie ma i no właśnie to on to urwał. I co było dalej? Nasz synek jeszcze studiował, a my mieli taki skórzany mantel, taki, wiecie, jakby choćby od ubeka. Mój chłop urwał sam te insygnia, obległ się ta czopka i jak synek i ten płaszcz skórzany i takie ciemne brele, i jak synek zadzwonił na domofon, to on mu tak obleczony otwarł drzwi. Mój synek się za serce chycił i go do... Boże, myślałem, że to policja skarbowa. I słuchajcie, nie wiem po jakie budyć policja skarbowa, tak nie mam mleko. Po tym jak się uspokoił i zjadł sznita, no bo obiadu nie było, to też się tak obległ. On się jeszcze z takiego futerka dorobił wąsa i zadzwonili my na telefon do mojej koleżanki, która sam w tym bloku mieszkał, ale dwie klatki dalej. I pan do mnie, Jadzia, przyjdź kuną, cosik mamy do ciebie. No i ona przyszła wierchem, idzie przeleść i mój synek i otwarł drzwi tak obleczony. I przedstawcie się, ona go uwidziała, chyciła się za serce i go do... Boże, myślałam, że to policja skarbowa. A najlepsze jest to, że mówię koleżanka, którą wtedy robiła we policji skarbowej i one jak się oblekają, no to normalnie taką garsonka, biała bluzka, nie? Jak tam idą i nie do takich biedoków jak my. Ale ja sobie myślę, to jest niemożliwe. I potem jeszcze my trzecią osobę nabrali, też sąsiadka sam z tego bloku. I wiecie, to zaś tam mój synek do niej poszedł, zadzwonił do drzwi, jak się wrócił, to go nie uwierzycie, co pani, no nie powiem imienia, powiedziała, jak do policja skarbową, a on go do ja. I patrzcie, jaki funkcjonuje forbild wyobraźni ludzi, że policja skarbową musi mieć taką myckę, czarny skórzany mantel, no i oczywiście ciemne zumbryle. I ja nie wiem, czy ja tego wica w mnie sprawiała na tym moim kanale, ale ja go wam powiem jeszcze raz, bo on strasznie pasuje do tej sytuacji. Chodził dziennikarz po Moskwie i pytał się każdego, jaki był najszczęśliwszy dzień twojego życia. No i te ludzie mu tam sprawiają, że jak zdał maturę, jak dostał robota, jak go przyjęli do partii, jak do konsumołu wstąpił. A jeden tak się zadumał, mówi tak, ja miałem taki dzień. Pewnego dnia o 5 rano zadzwonili do moich drzwi dwaj panowie w takich czapkach, w skórzanych płaszczach z podniesionymi kołnierzami.
Ja im otwarłem, a oni się zapytali, czy Piotr Pawłowicz. A ja powiedziałem, nie, piętro wyżej. I to był najszczęśliwszy dzień mojego życia. I tym optymistycznym akcentem o Meckach kończę ten film.